Мурат, Да. салам алейкум. Валикум салам. Мурат, раз зарак сыма бахила. Асаш. Аре видео гум хотя нарби что-то язбунван. Вот ора абаза бушан архар урцид гема. Что? Вот зарак сыма, алла шара анши штара абаза буша язцавата проблемы курит и мачха, мамом курит и шардаха, мамом и шанхазаб шанхама. Шпаубава. И что забавно, сидру марихимач хашиз бида васа. И харма я рака за усшада цапахта глаб. Запшвус я ишрак яхаз, ишрак юш. Арса абаза буша проблема по бзита на решить из чпуш. Ну, уста حقتي قاتل زباوي أبد شرح الدرة بويا كرع بستا أبارج أونلاين كورس كورس رزقة جبتا أواتي شادروا بستا كورس سيتيام يعتا حتيت مراد زمويا بخنس 72 نتزوات وروكو حمز دوشت حسايت كتاب يستقوطا دبشلومتا أبد شو يردرو دوشت لا واش الله تزرسخ. يشترسخ